Allô, bonjour. Chers amis, aujourd'hui encore, je vais vous raconter l'histoire d'une patiente qui est allée voir les pneumologues, beaucoup de médecins, elle tous depuis des années. Des années. Ok. Alors, c'est toujours la même logique, hein, c'est toujours la même logique. Apparemment, il n'y a pas de rapport, il n'y a pas de rapport, il n'y a pas de lien logique. Je vous donne un exemple, hein. Le monde entier, hein, il pense que quand on tousse, c'est tout de suite les poumons. Dès qu'on tousse, c'est le poumon. C'est l'allergie, c'est la bronchite et tout. Mais quand ils ont fait tous les examens, ils disent c'est toujours les poumons, c'est toujours les bronches. Alors que les examens des bronches, les scanners, les radios des bronches, des poumons, c'est normal. Donc dans la tête des êtres humains, pas tous et pas tous les médecins, hein, sauf quelques médecins intelligents, hein, notamment le premier médecin intelligent qui a compris les symptômes, c'est un médecin allemand qui s'appelait le docteur Röhmheld. Röhmheld. Alors, il a décrit un syndrome que nous appelons le syndrome de Röhmheld. C'est quoi ce syndrome? C'est que quand... Toussez, qu'on vous entend à la vidéo. Voilà, cette pauvre a tous depuis des années comme ça. Voyez? Et comment la conscience collective, qu'on est tous reliés comme une grande famille sur cette planète, que probablement l'ange gardien de cette patiente, grâce à sa sœur, grâce à des connaissances, moi je suis à Antony dans le 92, elle m'a été amenée de Bondy dans le 93. Hein? Voilà. Alors voyez-vous comment nous aspirons vers le sauvetage universel, planétaire. Tous les êtres humains sont comme des frères, l'un doit aider l'autre pour avancer. Il ne s'agit pas d'avancer en écrasant les autres, parce que l'autre, c'est ton prochain. L'autre, c'est ton frère. S'il n'avance pas, toi, tu n'avances pas. Mais l'égoïsme, l'ego, l'intellect, c'est tout le contraire. On tue l'autre, on tue son prochain. Alors que la vie aspire à ce que celui qui a la solution, eh bien, et celui qui souffre, la vie les rapproche pour qu'on leur donne la solution. Et l'humanité avance. Alors, ce fameux docteur de syndrome de Röhmheld, et moi je l'ai acquis par expérience personnelle, hein, ce que on ne sait pas que la toux gastrique, ça existe, la toux gastrique par dysfonctionnement du cardiaque et pas du cœur. Ça va guérir ça, en 48 heures. D'accord? Donc, c'est que il y a un proverbe oriental qui dit celui-là, il mange tellement qu'il va étouffer. Voilà. C'est souvent les gens qui ont légèrement un excès alimentaire avec des piments ou en France c'est l'alcool. Donc, ils ont un dysfonctionnement de l'œsophage. Et comme je vous l'ai expliqué que l'œsophage, les bronches, les poumons et le cœur sont énervés par la même fibre nerveuse qui est le nerf vague, on appelle ça les branches de plexus solaire, ben, quand il y a un des trois qui est irrité, ben, l'autre souffre. Hein. Voilà, parce que l'être humain n'est pas un poumon, n'est pas un cœur, n'est pas une bronche, n'est pas un foie. L'être humain, c'est un tout et tout agit dans le tout et tout dans le tout. Voilà. Alors, cette patiente a, comme des dizaines de patients que j'ai déjà vus, hein, tout simplement, eh ben, elle a un dysfonction du cardia, elle va guérir par des antiacides et quelques conseils hygiéno-diététiques, et ça ne sera pas la première fois ni la dernière fois. Alors, pour finir, je vais vous raconter une histoire de mille et une nuits, une histoire intelligente, voyez-vous, et vous allez réfléchir. Ça va inciter à la réflexion. Alors, écoutez-moi cette histoire. Un jour, il y avait un homme qui est allé voir son médecin. Je dis, écoutez, docteur, chaque fois que je vais chez ce boucher, je mange de sa viande ou de ses poissons, de ses marchandises, ben, chaque fois, ben, j'ai une gastro-entérite. Ah bon? Bon, alors le médecin réfléchit, il l'examine, eh bien, il lui donne un médicament. Vous savez ce qu'il lui donne? Des gouttes pour le nez. Et voilà, et tout le monde rigole. Le patient va voir ce médecin pour une gastro-entérite ou pour de mal au ventre, pour des diarrhées, et le médecin lui donne des gouttes au nez. Pourquoi? Quelqu'un peut me dire? Voyez-vous l'histoire? Vous avez vu l'histoire? Oui, mais alors, pourquoi? Je peux le dire quand même. Allez-y. S'il est bête. Bon, et vous? Le médecin ou le patient?
Le médecin. Voilà. Je crois que c'est un parmi les médecins les plus intelligents. Vous savez pourquoi il lui a donné les gouttes au nez? Réfléchissez. Vous voyez, les gens n'arrivent pas à faire des liens. Réfléchissez. Je répète, chaque fois que le patient va manger et acheter des produits chez ce boucher, le lendemain, il a la diarrhée et il n'est pas bien. Donc, il y a un rapport. Oui. Alors, écoutez, je raconte cette histoire pour 10 personnes sur le 10, il n'y en a même pas un qui trouve. Eh bien, tout simplement, le médecin lui a donné des gouttes pour le nez parce que ce patient avait le nez bouché et il mangeait de la viande avariée et des poissons avariés. Donc, il ne sentait pas que la viande était pourrie ou que les poissons étaient avariés. Donc, il mangeait des aliments infectés, avariés. Donc, le médecin a dit, si je l'ouvre le nez, eh bien, avant de manger, il va sentir que la viande est avariée. Donc, il ne va pas en manger. Donc, il ne va pas avoir la gastro. Donc, voyez-vous, il va le voir pour un gastro, il lui soigne le nez. Alors, la patiente aussi vient de me voir pour la toux. Hein, la toux, on la va voir le cardiologue parce que la toux peut venir du cœur. Enfin, c'est la toux avec essoufflement. Hein, et donc, tiens, eh ben, le cardiologue me donne un traitement pour l'œsophage. C'est comme le médecin, il va voir, il donne à ses patients des gouttes pour le nez, alors que le patient va le voir pour une diarrhée. Apparemment, il n'y a pas de rapport. Mais le médecin est très intelligent, parce qu'en ouvrant le nez, eh l'homme va sentir que ce qu'il mange n'est pas bon, il ne le mange pas, donc il n'a pas la diarrhée. Et c'est la même chose. Voilà. Voyez-vous l'idée, hein? Bon, bon courage à réfléchir. Chaque fois que je raconte l'histoire, on me dit, attendez, je suis allé voir un cardiologue ou un gastrologue, ou c'est quoi ça? Bon, chers amis, réfléchissez, réfléchissez.